bơni lŏm kơ jih jang ayŏng amai adơi, met wa khua mơduôn ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Thŭn phang ană, ñu pia mrâo anai, thŭn phang mrâo drơi lĕ anŭn kơ tơlơi kơ mrâo kơ mlan klâo mơ̆. Ka truh ôh mlan pă êma. Snăn anăk Đêga ala dăp ngư drơi čang hmăng mơai kơ tơlơi bruă. Msĕ si hlăm 140 čar tŭ ư laih kơ tơlơi Đêga ala dăp ngư drơi. Ñu pia msĕ si Yuăn pia anŭn kơ tơlơi người dân tộc bản địa. Ƀiădah bơ tơlơi kơnuk tĭng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, ñu mơ̆ ka tŭ ư. Ƀiădah nguyên nhân, lý do tại sao lĕ ñu ƀu công nhận, ñu huĭ. Tơdah ñu công nhận, ñu wĭt jih ti Hà Nội yơh, đơ phung tling khang, phung mă bruă kơnuk kơna. Snăn ñu mơ̆ mâo tŭ ư ôh, ñu mơ̆ ký ôh. Ƀiădah mrâo anai hĭn msĕ si drơi ƀuh hlăm hơdră êlan ñu pia Tô Lâm, Tổng Bí thư Tô Lâm, ñu bi mni kơ Sài Gòn Việt Nam Cộng Hòa, ñu bi hmô tơ Singapore, nao tơ anŭn. Tơlơi kơ mdrao, tơlơi ruă duăm. Msĕ si tui si arăng ƀuh anŭn xu hướng hay là phương hướng Tô Lâm anŭn ñu čang brơi đổi đa đảng đa nguyên. Ƀiădah anŭn hlăm anŭn drơi ƀuh mâo mơ̆ mơnuih pơnik ñu tơlơi čang hmăng, yua drơi mong đợi hay là chờ đợi. Ƀuôn sang brơi čang hmăng kơ tơlơi Tô Lâm bi mlih, čang brơi tơlơi blư̆ mnia, tơlơi jik bruă ngă hma, mơdah tơlơi blư̆ mnia, mâo tơlơi tăp đơr. Bơ phung ñu pia lợi ích, lợi ích anŭn, một nhóm lợi ích anŭn. Phung anŭn ñu pia anŭn, gĭt ñu čang, ñu čang kơ tơlơi đảng cộng sản, đảng độc tài anai. Snăn, tham ô tham nhũng. Tui si kâo ƀuh trŏm hră tơlơi mơñi hơđăp, kâo tơlơi pap, tơlơi bi mriêng kơđĕč 17 êlan 23. Tham nhũng ñu pia anŭn hối lộ. Vụng trộm ñu làm cán cân công lý bị lệch nghiêng. Tức là, nghĩa là, ya mta tơlơi ñu ngă, ƀơ̆ng prăk biang ñu brơi arăng thâo ôh msĕ si ih hmư̆ mơ̆ hă. Anai hĭn msĕ si drơi ƀuh Lưu Bình Nhưỡng, ñu đưa vào danh sách tham ô tham nhũng, chiếm đoạt tài sản. Anai hĭn dŏ sang mơnă. Laih lu pô, msĕ si drơi ƀuh Nguyễn Phú Trọng, drơi ƀuh Võ Văn Thưởng, drơi ƀuh msĕ si Chủ tịch Quốc hội, msĕ si rơpia anŭn, lĕ anŭn ñu, mâo sa čô Chủ tịch Quốc hội kơ Việt Nam ñu laih. Lĕ anŭn phung vi phạm ñu pia anŭn chuyến bay giải cứu, hlăm anŭn 54 bị cáo, hlăm anŭn prŏng nhất, lu nhất, 252 lần hối lộ, đó là Chu Ngọc, đó là Phạm Trung Kiên. Ka tĭng ôh Chu Ngọc Anh và Nguyễn Thanh Long, ñu pia nâng giá test Covid. Chu Ngọc Anh, ñu nguyên bộ chủ tịch Hà Nội, còn Nguyễn Thanh Long, Bộ trưởng Y tế. Anŭn yơh kâo ƀuh anŭn tui si kâo ƀuh anŭn anai hĭn msĕ si hra kơba laih ayŏng amai adơi. Hra kơba laih. Tơdah ih đĭ tui nao kơ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, ñu mâo lợi ích. Ih lăng tơlơi hơdip kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Tui si ñu čih hlăm hră Khua Pô Pơtô trĕč 5 lăn 8. Ih ƀuh ti anŏ ƀuôn sang drơi, ƀơi xã, ƀơi huyện krĭng drơi, tơlơi tŭ juă ngă sat, laih anŭn tơlơi ñu ƀiă ča đạp công lý kơ tơlơi tăp đơr. Drơi ƀuh yơh, khua anai mă bruă kơ khua mkăn, khua mkăn mă bruă kơ khua mkăn. Snăn ƀuôn sang drơi pô thiệt thòi. Tham ô tham nhũng, hlơi pô tham ô tham nhũng, phung có chức có quyền. Lợi dụng chức vụ quyền hạn, tui si Lưu Bình Nhưỡng ñu lĕ tham ô tham nhũng, xem tài sản người khác là chiến lợi phẩm của mình. Laih anŭn đăm lĕ anŭn bằng cấp, bằng cấp giả, bằng cấp ñu pia chuyên binh, hay là bằng cấp phung ngă nai, bác sĩ anai dih, toàn là bằng cấp giả. Snăn ñu đưa ra một loạt, msĕ si Lưu Bình Nhưỡng. Snăn Lưu Bình Nhưỡng truh deng mơ̆ mă ñu kơ yua dah ñu chiếm đoạt tài sản. Ih mơ̆, ih čang mơ̆ ôh, kơ tơlơi Nguyễn Phú Trọng lĕ mâo tham ô. Ih čang mơ̆ ôh kơ tơlơi ñu pia Tô Lâm mâo tham ô. Ih čang mơ̆ ôh tơlơi Ơi Adai Phạm Minh Chính tham ô. Ih čang mơ̆ ôh tơlơi msĕ si ñu pia anŭn, lu pô công chức anŭn. Msĕ kơ ka ñu pia anŭn, phung mă bruă êlâo anŭn. Chủ tịch êlâo anŭn. Thủ tướng êlâo anŭn. Ih ƀuh ênuk khô yang ih hô anŭn. Tăm djai mô̆ anak ñu dŏ mô̆ tơ anai dŏ mô̆ tơ dih. Ƀiădah mơ̆ mô̆ ñu laĭ Bác Hồ dŏ jăk. Bác Hồ mơ̆ mô̆ anak ôh. Snăn lah tơlơi hơdip kơnuk kơna cộng sản ñu bao che. Bao che snăk. Snăn yơh tơlơi drơi ƀuh. Anak Đêga ala dăp ngư drơi ti Tây Nguyên, msĕ si Rlan Lâm. Rlan Lâm sĭt ngă. Amĭ ñu Jrai hă. Ama ñu Yuan. Msĕ si drơi ƀuh anŭn anak Ama Čơ Phước. Hlơi Ama Čơ Phước anŭn anak ñu. Hlơi anŭn ñu. Ksơr Ƀơ Khăp. Ƀu mơ̆ Ksơr Ƀơ Khăp. Anai hĭn msĕ si Đinh Văn Nơi hay là Tô Lâm bổ nhiệm ñu dưi mă bruă phó công an tỉnh Gia Lai. Êlâo tơ anŭn sĭt ngă ñu mă bruă trong quốc hội. Ñu tranh luận hlăm ñu pia anŭn kơ tơlơi thủy điện, kơ tơlơi dlê ia phă. Ƀiădah mơ̆ sa čô chất vấn ñu. Msĕ si sa čô anŭn. Kơ pit anŭn ñu. Ƀiădah drơi ƀuh ñu pơtăng mơ̆ng anŭn drơi ƀuh ñu arăng pơtrŭn ñu, ñu mă bruă anai, anai ñu mất uy tín sĭt mă ñu, ñu pia anŭn, kơ Xuân Phước anŭn. Mă bruă kơ phó công an tỉnh Gia Lai. Pơ phó công an tỉnh Gia Lai ñu mă bruă kơ anak Đêga drơi hă. Msĕ si Rlan Lâm, msĕ si Lương A Trung, mơ̆ mơ̆ ñu mă bruă kơ Yuan. Hlăm anŭn ñu ƀơ̆ng kơnơ̆ng ƀơ̆ng prăk mlan đôč tui si ih lăng tơm hră tơlơi Yôhan trích 10 lăm 13. Ñu pia anŭn ñu bỏ chạy. Hă, ñu ran đuaĭ kơ yua dah ñu pô kiă biăp mưn. Phung kiă biăp mưn, djŏ čô ñu ôh. Phung cán bộ thôn, cán bộ xã, cán bộ huyện, cán bộ tỉnh, cán bộ trung ương ñu mâo bao nhiêu? Ñu mâo bốn cấp. Cấp trung ương, cấp tỉnh, cấp huyện, cấp xã, cấp thôn ñu mâo năm cấp. Tỉnh xã tơ̆n, thôn tơ̆n. Anai hĭn msĕ si đơ công an xã, công an huyện, djăp čih laih. Dŏ công an tỉnh mă bruă pơ xã, hlăm anŭn ñu ƀiă anŭn 12 čô. Tui mă bruă anŭn. Laih anŭn čơmă, ñu mâo hai cấp, cấp trung ương và cấp tỉnh. Snăn yơh, Phú Yên, Sông Hinh, Phú Yên. Anai hĭn nhập hĭn Đắk Lắk. Ƀiădah lŏn ala drơi, drơi ƀuh lŏn ala drơi, mơ̆ng tuyến 17. Ñu mơ̆ng tuyến 17. Mơ̆ng dih laih. Lŏn ala drơi. Hlăm anŭn lŏn ala drơi čung, ñu pia 54.000 mét vuông. Năm tỉnh Tây Nguyên. So sánh hăng lŏn Hà Nội là 16 lần. Hăng thành phố Hồ Chí Minh là 26 lần. Prong snăk. Tơdah drơi tlaih mâo Yuan plah mă, mă mă anŭn. Anak Đêga ala dăp ngư drơi či bruă ngă hmua ala dơ̆ng pơk sang, ñu pia hyu dlê, hyu tlô, hyu mnah truah. Mâo čih ôh hlŏm anŭn drơi. Anai kyâo drơi dŏ lu, kyâo mtâo drơi. Ƀiădah truh ênuk Yuan anai sĭt ngă, êlâo kơ thŭn 1975, anak Đêga ala dăp ngư drơi. Čim man kăn lăm mă, dơ̆ng pia anŭn dlê ia drơi kơ mâo. Ƀiădah ih dơi kơ thŭn 1975 anai, mơ̆ng anŭn truh anai drơi ƀuh ƀlơ̆ ƀlơ̆ anai hĭn drơi cạn kiệt yơh. Tài nguyên môi trường drơi. Anak Đêga ala dăp ngư drơi mdơ̆ng, anăk dơ̆ng pơk kơ mâo, ala mdơ̆ng sang kơ mâo. Ala čih bruă ngă hmua đăm lač ôh, Yuan anai hĭn ñu lợi dụng chức vụ quyền hạn, msĕ si drơi ƀuh ti ƀuôn Ea Mtă. Hình như là ngày 23 tháng 3 hay là ngày 21 tháng 3 năm 2023. Ñu nao tŏ ea ƀa brŭ, ƀu hiă brơi ƀuôn sang drơi đuaĭ tơ anŭn. Đó là phương án ñu ngă, cách ñu ngă. Snăn ƀuôn Ea Khit tơ anŭn ƀu ư ôh, snăn đụng độ, ñu yua, ñu sẵn sàng cưỡng chế, có nghĩa là sẵn sàng dùng bạo lực. Yua asâo, yua ghê, yua sĭt kơi, yua cơ động, yua quân đội. Tăm ping theng kơnua anak Đêga drơi ƀu răk ôh, phung pi tian, phung lăk ai, phung tŭn khua, phung adeh. Ƀu răk ôh. Vì lợi ích. Mục đích ñu čang đuổi, đánh đuổi anak Đêga bằng biện pháp ñu pia anŭn xâm chiếm bằng cách tŏ ea ƀa brŭ ƀu ngui, ƀa brŭ ƀu hiă. Snăn čơmă lŏn ala, ala dăp ngư drei, tơnăn ñu čang brei pô mkăn, một doanh nghiệp mkăn, leh ñu đầu tư msĕ si bất động sản ñu sĭ lŏn. Hlei pô, nhóm lợi ích, phung mă bruă kơnuk kơna mơ̆ng xã truh kơ tỉnh. Ƀiădah xã amâo đei ôh xã, huyện, tỉnh, trung ương, ƀu ƀơ̆ng lu, ƀu ƀơ̆ng lu dih. Snăn drei ƀuh tài sản khổng lồ, khổng lồ msĕ si, hlei pô, Nguyễn Phú Trọng, thŭn dih thŭn êlâo ñu hưn dah leh kơ tài sản. Ñu wơ̆t kể cả Nguyễn Xuân Phúc, kể cả Tô Lâm, kể cả Phạm Minh Chính. Ñu dám công khai mơ̆, prăk ñu 39,25 triệu một tháng. Cho 30 mấy triệu. Chủ tịch nước, chủ tịch quốc hội, tổng bí thư, thủ tướng, kể cả chủ tịch nước, cho tới chủ tịch hội, tụi mình 30 mấy triệu, 30 triệu 250 mấy nghìn. Tại sao ñu mâo prăk mâo piăng? Msĕ si drei ƀuh. Ih kơ Võ Văn Thưởng hơbĕ kơ čih mơh. Ñu kơtĕt kơhă brei tŭ ao ñu kơ 400 triệu. Asa klei bạc đôč, mô̆ ñu kiêng bạc đôč, vòng đeo, đeo cổ ñu pia. 400 triệu. Mơ̆ng prăk ñu mă. Prăk sĭ mơnŭk msat mĕ ama ñu hă. Bloh kơ luar bloh. Tlao bloh tleh. Snăn ih ƀuh yơh, anăn ih dôk tui mơh, ih dôk hlue mơh. Phung Y Lương, phung Rơlan Lâm, phung A Trung, lu pô mkăn, phung mơ̆t lă leh. Djŏ mơ̆t lă ôh, ayŏng amai adei, ñu mơ̆t ƀu kŏ tlŏ, ƀu kŏ ñu, mơ̆t hlô ñu. Ih ñu sŏ leh. Ñu thâo krăl. Tơnap ƀuôn sang ñu hing ang ñu lĕ khua mua, thâo hră mơar, djŏ ƀĕ trình độ văn hóa, bằng cấp. Tơnap kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, chẳng khác gì một con chó. Không khác gì một con chó. Đó là con rối. Snăn ayŏng amai adei. Klei kâo lač anei anăn, tui si ñu čih hlăm hdruôm hră Bruă Ƀĭng Kna kdrêč 5 lan 29. Phung Phi-rơ dôk dơ̆ng ti phung khua phat kđi ñu lač, jăk hĭn mơi hmư̆ asăp Aê Diê mơ̆ng hmư̆ asăp ih. Yua anăn thà vâng lời Đức Chúa Trời còn hơn vâng lời người ta. Người ta đó là ai? Chính là những người không, ñu pia không họ hàng, không chủ tộc. Lĕ pô họ hàng drei, Đêga drei. Drei hmư̆ asăp Đêga drei, ôh, pô hmư̆ asăp Yuăn. Mluk. Phung mluk. Mluk snăk yơh. Klei mluk ñu lač mă snăn, mluk mơ̆ hrăm hră ñu lač. Ñu lač tui Mi, tui Prăng, dôk lă tha tha djŏ, pô ñu mluk hĭn. Mluk hĭn mă snăn. Mă snăn mluk mơ̆ mă snăn. Thâo čar Đêga. Ala dăp ngư. Brei ƀuôn sang Đêga drei mâo công ty, mâo klei hdĭp. Đe rah ñu thâo săng mơ̆, ñu ba klei ƀuôn sang drei klei ư̆ êpa. Tui si ñu klih čih klei Yôhan kdrêč 10 lan 10. Kẻ trộm chỉ đến để cướp giết và hủy diệt. Còn ta đến để xin cho ta được dư dật. Phung ñu hrei tơdah phung Hà Nội ñu nao ti ala dăp ngư drei Tây Nguyên thŭn 1975 ñu ba klei ư̆ êpa mơ̆ng anăn truh anei. Pơ kâo ba klei, kâo ba klei Đêga drei čang mâo klei hdĭp mta. Ƀuh mơ̆, thế hoàn toàn khác nhau giữa người có trình độ và giữa người không có trình độ. Nhưng mà không có trình độ, nhưng mà họ có lương tâm. Nhưng mà họ có trình độ mà không có lương. Có lương thôi, không có tâm. Ê, snăn anei lĕ, snăn.